Jakiś czas temu rzuciliśmy filmik z przemianą naszej piwnicy na domowy warsztat rowerowy. Jak widać, śmieci było dość sporo, w szczególności kartonów i plastiku. To nie były jedyne rzeczy, które trzeba było zmienić w tej piwnicy. Dzisiaj zapraszamy na drugi odcinek. Pierwsze co, to trzeba było zmienić światło. Od razu jaśniej i można było zabrać się do wynoszenia rowerów i sprzątania całej piwnicy. Pozbyliśmy się zbędnych rzeczy, tak jak tej wanny do deptania kiszonej kapusty. Masa kartonów, które właściwie leżały tam puste i tylko zajmowały miejsce. Trochę metalu, stare łańcuchy, jakieś plastiki, gąbki. No, oczywiście folia bąbelkowa, bo przecież przyda się kiedyś, nie? Wszystko to oczywiście Wszystko to wynosiłem oczywiście partiami, bo naraz by się tego nie dało. Od razu do wywalenia, ale niektóre trzeba było sprawdzić, no bo przecież coś w środku może się ciekawego tam znajdować. Tak jak na przykład ten przybornik od Canyona. Zawsze też można znaleźć stare książki, które już do niczego mi się nie przydadzą. Więc część z nich trzeba było się pozbyć. Były też stare butelki po Fancie i po Coli. No i różne skarby z przeszłości. Zawsze można też znaleźć coś ciekawego. Na przykład grill elektryczny. Kiełbaskę komuś? Trzeba było wyrzucić i oczywiście posegregować, bo przecież jesteśmy w Unii. Druga sprawa to oczywiście trzeba było pozamiatać. Kurzu, brudu, piasku przez te kilka lat się nazbierało, więc roboty było troszeczkę. Stały różne haki, wieszaki, które w bardzo prosty sposób można było zagospodarować. No i trzeba było się zabrać w końcu za warsztat. Najpierw posprzątać. Sporo rzeczy tam miałem i często gubiłem różne rzeczy. Odkręcić stelaż, bo sam stół, blat roboczy musi być troszeczkę niżej. Pomalować, bo trochę tak głupio to wygląda, jak tak szaro-rudo. A w czarnym przynajmniej jest taki loftowy. Do samej tablicy musiałem użyć kilku podkładek i kątowników, bo nie mocowałem tego do ściany w żaden sposób. Tablica jest luźna i trzeba było ją jakoś przymocować. Oczywiście narzędzia wyciągnąć, poukładać, poprzybijać w taki sposób, w jaki chciałbym to mieć już na postawionej tablicy. Ustawić tablicę, powywieszać różne rzeczy. Tak zakończyliśmy pierwszy, najważniejszy chyba etap
tego naszego warsztatu. No jak Wam się podoba? Bo jak na takiego amatora majsterkowania jak ja, to z tyłu wyszło naprawdę zajebiście. Nie chcę się przechwalać, ale wiecie, ma się ten dryg. Tak czy siak, sporo roboty nas jeszcze czeka. Mamy do zrobienia jeszcze kilka ciekawych, małych takich feature'ów. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Chcę też zaadoptować jeden hak do powieszenia roweru. Co do samej tablicy, no to narzędzi nie mamy jakby za dużo, nie mamy też dużo specjalistycznych rzeczy. Powoli będziemy kupować, może ktoś nam przyśle coś. Jeśli Wam się film podobał, to oczywiście wiecie, komentarze, lajki, subskrypcje. Nie będę Wam tutaj tego tłumaczył chyba, nie? No to co? Do zobaczenia w kolejnym filmie i widzimy się na rowerze. Narka!